Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¿Podría decirme cómo se llama esta aldea? A decir verdad, no tiene nombre. Nosotros la llamamos simplemente la aldea. Los forasteros la llaman la aldea de los molinos de agua. Dígame, ¿todos los aldeanos del lugar viven aquí? No. La aldea donde viven está lejos. ¿No tienen ustedes electricidad? Nosotros no la necesitamos. La gente siente debilidad por las cosas cómodas. Ellos creen que las cosas cómodas son mejores y desechan las cosas verdaderamente buenas. ¿Qué utilizan para alumbrarse? Nosotros usamos velas y aceite de linaza. ¿No les molesta la oscuridad de la noche? La noche representa la oscuridad. Si la noche fuera tan clara como el día, no estaríamos a gusto. No me gustaría una noche tan clara que me impidiera ver la luz de las estrellas. Tienen ustedes arrozales, pero no veo que tengan tractores y cosechadoras, ¿verdad? No necesitamos esas cosas. Tenemos vacas y tenemos caballos. Oiga, ¿qué tipo de combustible utilizan? Madera, principalmente. Aunque no nos gusta destrozar los árboles vivos, ya caen suficientes por sí solos. Nosotros los aprovechamos y los utilizamos como leña. También solemos hacer carbón con los árboles. Y sirven igual los árboles de un bosque pequeño que los de uno grande. Oh, sí, el estiércol de vaca también es un excelente combustible. Lo único que nosotros pretendemos es llevar una vida natural, tal y como solía hacer la gente antes. Hoy día los seres humanos olvidan que también ellos forman parte de la naturaleza y que a ella le deben su existencia, pero la gente suele tratarla negligentemente, creyendo que son capaces de crear algo mucho mejor. Especialmente los científicos. Puede que intelectualmente estén bien preparados, pero lo malo de ellos es que muchos ignoran el verdadero significado de la naturaleza. Y esos son los que se sienten orgullosos inventando cosas que solo acarrearán tragedias a los seres humanos. Y lo que todavía es mucho peor, la mayoría de la gente suele conceder un gran valor a todos esos inventos absurdos y como si de milagros se tratara, los adoran. Ellos no saben que esas cosas arruinan la naturaleza y consecuentemente se están destruyendo a sí mismos. Las cosas más importantes para los seres humanos son el aire puro y el agua pura. Los árboles y las plantas nos proporcionan ambas cosas, pero absurdamente la gente continúa contaminándolas a su antojo. El aire y el agua contaminados contaminan incluso la mente de los seres humanos. Yo tengo 100 más 3. He llegado a la edad en que uno debe prepararse para morir. Escuche,
A menudo se dice que la vida es penosa y cosas así. Pero lo cierto es que eso es hablar por no callar. La verdad es que estar vivo es fantástico. Es algo excitante.